Бұл Алға ауданының жедел жәрдем машинасы. Жедел жәрдемде ешқандай науқасқа арналған жағдай жасалмаған. Система қоятын орында жоқ. Газдың еш шығады. Печкі жұмыс жасамайды. Іші деген осындай күйде. Бұны басшылық тез арада шешу керек деп ойлаймын. Өйткені заманға сай. Бізде автокөлік болуы тиіс. Не больнойды алып келе жатыр. Ешқандай не жоқ. Больной даже хлоп-то гиту муку нашу кеден.